together with useless things. They are not in the purpose. They will access the power of the devil to go right to you. If you need God very well, I am preaching so that whatever that may happen, yes, I'm not praying. If you want to pray, you can go where you want to pray. If you look the place that you want to pray, I'm praying somewhere. I'm not praying. I know the future. I know what God is asking to do. They prophesy. But if you want to abide what is in your things, do so. Can you please stand on our feet? If you have any confession, can you quickly proceed forward? If you have a confession, can you please proceed forward? Joshua chapter 3 verse 5. Joshua 3 verse 5. Make yourself holy. How would you better things amongst whenever you sanctify yourself? You sanctify yourself. All those who disobey you, they purify themselves because he's also purified. All those who disobey you, they purify themselves. If you have a confession, can you please proceed forward?
ubonane naye na uThixo. Amen. Lethuba lenhlambululo ingabe uhamba kakuhle ngakasana kuThixo. Ayikho into uThixo uhluphayo ngawo. Akhona uhluphayo uThixo ngawo. Ingabe ukuphila kwakho kuyamvuyisa na uThixo? Ingabe ukudla kwakho uThixo akumhlukumezi na uThixo? Ingabe uyaphelela na uThixo? Kungathi kanti ukufa kwakho xa sekufika kuyawufika kanti uThixo uzophumula nguwe masewufika. Ingabe ukuphila kwakho uphelele phambi koThixo na? Izenzo zakho zincamisile na phambi koThixo. Lethuba ngeke lize lingazirekhodwa liyaziwa ithuba linjeni ukuthi belikhutshiwe. Ithuba lokuthi abantu bazipurify. Abantu bafuna uhamba noThixo nento zabo, bafuna uhamba noThixo bengaphelelanga, bafuna uhamba noThixo nento ezincinci. Quality attention. Lingabalwa izulu livalwe kwi-department engenamsebenzi. Abanye bane-department yokuxoka alolwimi ayathelekisa ubeluze ngaphambili. Bane-departments ezithile abanye babanjwa kwi-department ezinzulu abanjwa kwi-departments ezingenamsebenzi. Abanye banomnya engabakholisa Thixo nomnya. Ungakho umuntu ozasindiswa ngawo nomnya. Demon pride. Anakwenza ukubonana noThixo. Demon pride. Demon asebenza ngomnyama. Bangaba kunehlobo ethini uthi xa uyikhangela impilo yakho ukhangela isazela sakho kube khona into evelayo ethi kuwe awenzi kahle endaweni ethile ngicela indaba yodwa ukuthi akuhlanjulule emabandleni akuhlanjulule abazali bakho le-platform e-right le lokuthi uThixo akathethi vele uThixo akathethi yini indaba ukuthi uThixo akasathethi kuwe. It is because of kunezinto ezikhona ebomini bakhe ezimkholisa uThixo akasaveli uThixo. Yini indaba ukuthi uThixo akasaveli kungenxa yezizathu ezithile. One, uThixo ohlala emqophisweni. Ngicela umuntu ezomazi. Ngicela uhlabele ngoba ngifundile. Hallelujah. Sivalile lena. Kunentambulo tsatsolo la. Ibandla lathi kufuneka bendwele. Because ibandla balikwazi ibandla bangcwele lingahlambululi. Libangcwele njani ibandla lingahlambululi? Nanilivaphi ibandla elihamba noThixo without intambulo kanti liseza wahamba noThixo endleleni. Amen. Ebangcwele mamelana. Hayi Nkosi. Ayilo mvangeli loba lempucuko enu. Lela kudala lihlambululayo. Kuyahlanjulula abantu baseza wahamba noThixo abantu abahlambululayo. Jesus. Alakwazi uhlale khona uThixo abantu bengahlambululi. Amen. Uhlale